човек ракија ме душманенге те дикенте пајрове те дикен амаре кера те дикен амаро злато амаре колаве оради тај омари скорца нашти тересен бутилка 2-3 за всички душмани 4-5-6 бутилки да знаят Ради е шефа Чорманге, чорманге, чорманге прала бе Ради то прало омари скорца а кана тук е капиел Ајде! Ще продължавам да показвам Ради Мари от Тетевен няма да стигнете Ради шампионе за тебе пея Скорца казва аз с брат ми се гордея Чорманге! Ракија со манге са те пијавме амаленца, ме чавенца, ме фамилија са кај Ради тај омари нашти беравена и в добро с тебе, брат ми, да сме винаги едно.